берген пасыз тоңына дейін жетпеді. Берцов келді. Денис Винидер мен топты тартып алған. Маевский тамаша пасы. Томасов Кабанагаға пас, ешқандай офсайт жоқ. Бер жақта Торин Ротариуға пас берген болады және пас берді Ротариу. Соққы гол! Есеп 0-1, ешқандай офсайт болмаса, әрине де шамасы болмағанда шығар Джуниор Кабанага. Әдемі шығып келе жатты, пас берді Торин Ротариуға. Кабанаган қоя берген. Ротариуда мінекей офсайт болмайтындай қылып қарап отыр ғой, мына қапталдағы жағдайды қарап отыр. Бұл жерде жоқ офсайт. Негізі офсайт жоқ дейсіз, лайық мақұл. Жоқ та шығар. Есеп 0-1. 4-3.